Azul ihi fell-awen. Donc, ay imɣaren, a timɣarin, ay arrac, a tiḥdayin, ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin, ay iqbayliyen, a tiqbayliyin. Azul fell-awen, a tilawin, a lxalat. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour. Amek tettilim? Imi tennam ihi, ad ttṛaǧuɣ taflukt. Ttṛaǧuɣ taflukt bac ad ruḥeɣ ɣer Ḥerraga, ɣer Lǧazair lɛaṣima. Ad ttṛaǧuɣ taflukt. Ur teɛṭil ara ad d-iruḥ. Yerna ɣlay, ɣlay, ɣlay. 100 000 euros bac ad Lezzayer. Ih. Ḥerraga, yerna. Ḥerraga, aql-aɣ nettraǧu tura. Ma ur ɣ-kellxen ara diɣen. Lɛar yerbeḥ Cengriḥa, netta d Tebboune, a xuya. S lḥerraga-yagi. Ma yemmut, yerbeḥ. Meqqar neqsen wid ara t-ijjinin. Ma yewweḍ-d ar dagi, c'est bon débarras. Ṣurdi yewwi-t, yewwi-t. Eh oui. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, a wid i ɣ-d-iḥemmlen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ass-agi, ad d-nawi ciṭiṭuḥ, ad nqeṣṣer ciṭiṭuḥ ɣef JSK, atan ihi ccab Burbu, yerwel am uburbu. Tessnem akk d acu d aburbu? D tawekka, d tameqqraḥat akkenni, teffeɣ-d di tefsut. D aburbu, a winnat. Donc, ccab Burbu yerwel. Ur qqaret ara il a jeté l'éponge. Init-d ccab Burbu d aḥerki. Parce que akka i xeddmen iḥerkiyen. Il peut pas. C'est un faible di kullec. Ama d'esprit, ama d taqbaylit. Il est faible même ɣef teqbaylit, ur tt-yessin ara. Ihi seksu, ɛziz, ɛeqliyat Meɛṭub, ɛeqliyat ddcur, ɛeqliyat Meɛṭub, ɛzizet mliḥ mliḥ. Ay awen ccmata bac ad teṭṭfeḍ la JSK, ilaq ad tḥemmleḍ seksu, wala ad tesɛuḍ ɛeqliyat taɛ Meɛtub, u ad truḥeḍ ad tẓureḍ ddcur. Ddcur, c'est-à-dire am akken kunwi les Indiens. Twalam iɛecciwen-nni les Indiens? Akken i yeḥseb la Kabylie. Ccmata. Ccmata fuḥan. Sale race, la pourriture. De toute façon, tu vas payer. Tu vas payer, ayagi txedmeḍ akka, la blessure-agi i tblisiḍ la Kabylie. Tiyita n lmus-agi s-tefkiḍ i tmurt taqbaylit, ad s-tendemmeḍ anda mna fuḥan. Xaṭer mačči akka i xeddmen medden. Ɣa ur tezmireḍ ara i lḥaǧa. Keččini, ton but, c'est pas la JSK du tout. Ton but, d Mellal. Cuf, atan tesseɣliḍ Mellal. Mais la JSK ur tezmireḍ ara ad tesseɣliḍ. Ah? Ur s-tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ad tt-terfdeḍ, ur tezmireḍ ad tt-tesseɣliḍ. Ha? Donc tura atan diɣen taki teffɣen-d. Ttwaliɣ, walaɣ directeur général les toilettes. Ahan diɣen taki teffeɣ-it leɛqel. Niqal ak-iqqar, pourvu qu'ad iruḥ Mellal, ad d-nawin yir iẓẓan, isupporti yir iẓẓan, isupporti aɛessas-nni n lǧameɛ, Ǧaɛfer Abu Ǧaɛfer. Tura diɣen atan yuɣal d netta ara iḥekmen anwa ara d-iruḥen président la JSK. Directeur général les toilettes, yuɣal ihedder anwa ad yeqqim kan, ad yessusem, ad yečč aɣrum, ad yečč aɣrum-is, netta ara yettlu aqemmuc-is, ar d as-tiniḍ yeǧɛel meḥsub wissen d acu-t, neɣ anda yewweḍ, neɣ, c'est incroyable, c'est incroyable. Amek i tettaǧǧam a Leqbayel lɛibad am widak ad heddren s yisem n la JSK? Donc, d acu, d yiwen am win ihedder ɣef la JSK? C'est pas possible. Ur ilaq ara akk ad d-iqerreb ɣer la JSK yiwen am win akk. C'est incroyable. Ah, remarque, Nesɛa-ten akk. D widak i ɣ-d-iwwin Butefliqa, d widak i d-ittawin Saɛid Butefliqa, d widak akk. Yir zerriɛa, yir ccetla, jamais, jamais, jamais ad ten-tamneḍ wigi. Jamais, ḥader anda s-teqqarem zemren. Yella wanda ara ssiwḍen neɣ zemren i lḥaǧa, ils peuvent rien faire. Rien. Rien, c'est des femmelettes, réellement c'est des femmelettes. 10 snin i wteɣ i Tizi Wezzu, i Nouvelle Ville, i Buɛziz, Lalla Saɛida. Zedɣeɣ i Lalla Saɛida, zedɣeɣ dinna rrif les Pères Blancs, zedɣeɣ dinna di rrif les Pères Blancs. Zedɣeɣ i Lalla Saɛida, Lemqidec Yisekran, ad slimeɣ dɣa fell-asen. Zedɣeɣ i Buɛziz, Liḥemmuci Yisekran, ad slimeɣ fell-asen. Asmi lliɣ di lḥebs i Tizi Wezzu, d arrac n la ville Tizi Wezzu akk i yellan yid-i, akken akk i nella, akken akk i nxeddem agurbi, akken akk i nleɛɛeb abalun, akken akk i nettɣima. Mais la race am tagi, wala jamais mugreɣ-ten-id di Tizi Wezzu. Wala jamais mugreɣ-ten, ay atmaten. Mais acuɣer i xeddmen akk tura akkagi? Ayen ad tefkeḍ afus? Ayen, kečč tḥemmleḍ JSK, teqqareḍ nḥemmel JSK, supporter de JSK. Ayɣer ad tefkeḍ afus akka tura? Ayɣer ad tefkeḍ afus i uɣelluy-ines? Atan tleḥḥu ar l'enfer. Yella urgaz, iselḥuy-itt bac ad tḥuddeḍ, ad tɛiwneḍ. Netta ad k-iɛiwen, kečč ad tekkateḍ amek ad tesseɣliḍ. Neɣ ad tura diɣ kfa lkacir, ah? Aha, anda lkacir la ad iruḥ. Daymi i ten-itteffeɣ akka leɛqel. Y a pas de kacir. Yerna ḥaca amellal ara d-yuɣalen ar umkan-is. Il a démissionné wagi, leqwanen yellan d mellal ara d-yuɣalen s amkan-is. Akken i tekkes la justice, adabu amesbaṭli, ddewla n leḥram, akken i tekksen les juges-nni, warraw n leḥram-nni les juges. Kksen-t mellal, rran-d azegḍuf-agi neɣ iẓẓan-agi, ara d-yuɣal, d nutni ara t-id-yerren. Parce que akka ad xellṣen akk axaṭer. Vont tous payer. Les juges-nni akk ittekkin akk i l'affaire n JSK, diɣ ad d-nulfun akk, ad d-keflen akk. Ccmayt. Terwam tamurt taqbaylit, tessummem-tt akk. A les juges. Ah, la corruption, tufam Leqbayel, ah, d icekkaren. Ah, tufam Leqbayel. Nɛel bu nniya am tinna, ma d tin i d nniya ay aqbayli. Ma d lxuf i d nniya. Eh oui. Mazal, mazal Maɛzuzini diɣen. A mazal winna, winna ad yečč tiɣrit tameqqraḥat. Ma yeqqar-as belli la Kabylie-agi ur tesɛi ara ddeɛwessu, tesɛa ddeɛwessu la Kabylie, la JSK. Sɛan ddeɛwessu. Mačči ddeɛwessu n Ḥmed Aberkan neɣ ddeɛwessu, nekkni la race pourrie, mačči d nekkni. Ddeɛwessu n Ferḥat, ddeɛwessu n wid akk yennuɣen ɣef tmurt taqbaylit. Ddeɛwessu n Lwennas Meɛtub, iḥemmlen JSK, ddeɛwessu akk n Cacnaq, i yessawḍen taqbaylit armi un peu partout, ddeɛwessu n Jugurṭa, i yessawḍen taqbaylit ar l'Italie. Ah? Ddeɛwessu n Masinisa i yessawḍen taqbaylit akk di l'Afrique. Anda truḥeḍ ad tafeḍ yiwen deg-sen. Dihiya. Mačči d ddeɛwessu i ččun yemɣaren-agi n zzmer, yettaṭṭafen tiɣemmar ar lǧameɛ, neɣ asmeḥsisen i ccix. Wagi yettrekkaɛen deffir ukerbub n ccix n lǧameɛ. Acu ddeɛwessu tesɛam kunwi? Bla Rebbi, armi nɣan aqjun. Tesɛam ara ddeɛwessu. Wellah ma tesɛam ddeɛwessu, wellah d aqjun i yesɛan ddeɛwessu, wala kunwi, yir la race. Xedmem axeṣṣar. comité. Anda lkumiti-agi-nwen, acu ur tettɛawanem ara JSK? Ha? Ugin-awen iǧadarmiyen. Xaṭer nutni i wen-d-ittaken l'agrément. Mais zik ulac annect-agi. Tili umɣar azemni, un homme sage di taddart. Jamais ad kecmen iǧadarmiyen, tamsalt yellan ad tt-frun din. Tura yettwakkes fell-aneɣ sser. Nuɣal d axxam n lɛar. A win iddan ad yesserwet deg-neɣ. Ah? La JSK, ay atmaten. La JSK tebɛed, tebɛed, tebɛed fell-ak, a Burebbu neɣ directeur les toilettes. Neɣ a journaliste Zigu n Meṣṭafa. Tebɛed fell-awen JSK mliḥ am igenni ɣef lqaɛa. Tessawḍem kunwi ad tsabuṭim, ah? Akk les télévisions akk uɣalent-d ar JSK, ad ttkumuntin akk s taɛrabt, imikruyen i winat, i Burebbu-nni, imikruyen icab, icab Bubbu, ah, imikruyen, a sidi, rran-t d argaz, a sidi. Ah, mačči akken i d argaz. Ah, mačči akken i d argaz. Argaz mačči d win ara yesseɣlin argaz. Argaz d win yetterfaden irgazen. D win umi qqaren d argaz. Ur yesseɣlay ara argaz, ur yesseɣlay ara irgazen. Ay ar zerriɛa. Aṭeḥḥan wi, aṭeḥḥan ad iwet amek akka yesseɣli. Ahan tesseɣliḍ Mellal, ay aṭeḥḥan. Et après? Yerna mačči kečč weḥd-k i tesseɣliḍ, d ddewla i t-yesseɣlin. Akked nekkni diɣen nefka afus. Nefka afus. Aql-aɣ nessusem. Wacu ayen ur xdimen ara, yerna aql-aɣ nessusem. Ur neẓri ara acuɣer. Hḍer neɣ qqim. Aneggez neɣ qqim. D acu? La yiwet lḥaǧa. Ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa kan, ay atmaten. Ddunit-agi teddawar. Lɛar teddawar. Qqaren-ak ddunit am teqrast n weɣrum. Tettewway snat leǧwayeh. Mi tewwa yiwet lǧiha, wa teqleb ad teww tayeḍ. Donc ḥader iman-ik. Teddawar, tettqelleb. Anda yella Ɛezrayen-nni n Belgayet? Anda yella? Anda yella Ɛezrayen-nni n Butefliqa? I tura, wissen ma tendemmem akk tura, ay iṭeḥḥanen, ay les KDS, ma tendemmem, kunwi akk iceqqren i Butefliqa, ay ar zerriɛa. Est-ce que tendemmem tura neɣ ur tendemmem ara? Yaxi il n'est plus, ulac acu ara tkukrem, ulac acu ara tugadem, tzemrem ad d-tinim nendem. Est-ce que tzemrem ad tendemmem? Ha? Kunwi yessusmen, yettwalin lbaṭel, ixdem Belgayed, zéro kabyle. Est-ce que tzemrem ad tessusmem? Yir la race n Naɛima Ṣalḥi. Teɛya tergem deg-neɣ. Tekkes-aɣ iserwula. Tṭeyyeḥ yis-neɣ. Wacu akken ur ɣ-tsemma ara? Tsemma-yaɣ les toilettes, lvisi. Anaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Donc ad nuɣal s yer zdat. Ad nuɣal ad nwali JSK-agi amek. Ara d-nwali, yezmer lḥal ad d-ɛerḍeɣ akka yiwen, il est responsable-nni, la première, la première, amek ara s-semmiɣ tura, la première étoile. Xaṭer widak, les dirigeants imezwura, pour moi, d itran akk. D itran. Akka, ay atmaten, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.